Yawng a matu ngwipyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hte hpring tsup ai, chyoi pra ban sa ai laban nhtoi rai u ga, ngu nna, anhte hpe agang chyalang, kapung kapam, tsat shabat re prat hkrun lam kaw e, yubak hta e, lup si wa na madang kaw nna, KMY hkrang shaw la let e, jasan jaseng shachyoi shapra la hta sha n-ga, Karai Kasang a kasha tai lu na ahkang aya hta e, sumsing a sali wunli hpe mung hkam la u ga she, dai chyeju hte mai kaja lam hte e bunghkup ya let e, dai htani htana asak a hkrun lam hta e, lakawn lanawn ya nga ai Hkristu Yesu a amying ningsang hta e shawng nnan shakram yu nngai re. Tsawra ai nu wa ni, anhte shaning ningnan a na bat masum ngu de e, anhte du shang wa magang saga ai re. Karai Kasang a na mauhpa chyeju san san hta sha anhte prat pra sak hkrung lu nga hta e, mungkan ga na mabyin masa lam ni amyu myu, grau na anhte nga pra nga mungdan a na mung masa lam ni amyu myu re lapran hta e, anhte a na du na aten na sak nkawm sa lam, kaning ngan re takat taw nga i challenges, singkaw jin, ndai lam ni hte rai na, anhte prat hpe gaw gap ra na re ta? Anhte myit ung ang nga ahkying aten mung rai nga a daw, ngu na ma maram lu ai hku re. Ngai gaw e ga san law law du ai re. Sara, dai ni anhte Hkristan ni a na akyu hpyi ai ga hpe Karai Kasang wa madat ya sai kun i, nga na, i anhte byin yu ai mabyin masa lam n byin wa ahkying aten hta e, ga san law law san chye ai mabyin masa lam hta dai ga san ni hpe e san hkrum ai. Bai nna me langai ga san gaw, anhte a na du na dep na sak nkawm sa lam hta e amyu myu re, mungkan a na machye machyang, mungkan a shinggyim ahkaw ahkang ngu kaw sha madung dat ai shinggyim nga pra masa lam hta, anhte gara hku nga pra lu na rai ta, nga na ga san ni san wa hku re. Tsawra ai nu wa ni, chyum labau, hpung labau hpe anhte yu wa ahkying aten hta e, ru yak kyin dut ai, shinggyim masha ni a na chyoi pra ai dinghpring ai hpunda ngu hpe e sharu shatsang ai ngu aten gaw, ndai kaw sha n rai nga ai. Mungkan nnan lat ai ahkying aten kaw nna, Satan ngu ai wa ndai mungkan hta e naw nga lu na matu Karai Kasang naw hkaw hkang naw jaw da ai re ai majaw, shawng na masha yan la kaw nna me hpang wa ai, ndai yubak a na asi hpe e dai ni du hkra anhte hkrum hkra ra nga hta, dai agung alau kaw kadawng bang chye ai shinggyim masha ni a na ndai lai lalen nga pra masa lam ni law law hpe mung, anhte mu mada lu chyalu rai nga mali ai. Prat ahkying aten ngu hpe anhte yu wa aten hta galoi rai timung, kaja hte n kaja gaw galoi mung anhte makau hta e gumhpawn nga na re. Dai majaw, Chyum laika hta e asan sha tsun tawn da gaw, Satan gaw kadai hpe madaw sha na i nga na wang kawan hkawm ai hkang hkyi zawn anhte a makau grup yin hta rai nga ai. Anhte hpe shadum da chyalu rai nga ai re. Dai majaw, dai ni na mungga ga baw hpe e, dai zawn e mabyin masa lam hta anhte gara hku nga pra sak hkrung ga law, ngu ai lam hpe i, anhte myit n chyan loi mi sha pa lu u ga, ga baw hpe si hkra maju jung nga ga, ngu nna jaw tawn da nngai re ai. Chyum laika langai hpe hti na re, Shingran laika, daw kaba 2 kaji 8 kaw na 11 du hkra hti na re. Bai, samu na mare na hpung a kasa ni hpe ning ngu ka dat u. Si sai rai tim ahkrung nga ai, ningshawng wa hte jahtum rai nga ai wa gaw ning nga nga ai. Nang hkrum ai zingri zingrat hte matsan mayan hpe ngai chye nga nngai. Rai timung, nang sut su nga ndai. Yuda masha ngu ai rai timung, Yuda masha n teng ai sha, Satan a nawku jawng ngu ai ni a shatan n hkan ai hpe ngai chye nga nngai. Nang hkrum magang ra ai nni nkri hpe hkum hkrit et. Yu u, nang hpe chyam yu na nat gaw nanhte hta na nkau mi hpe htawng hta sharen da nna, nanhte nhtoi 10 ya tup zingri ai hkrum na marin dai. Si hkra maju jung nga u, shaloi ngai nang hpe asak janmau jaw na de ai. Wenyi gaw hpung ni hpe kaning nga tsun ai gaw, na tu ai wa gaw na la u ga. Lahkawng lang ngu na si ai lam gaw, dang lu ai wa hpe hkra lu na n rai. Tsawra ai nu wa ni, myit sha nhpaw aw lami tsun sai hte maren i, mungkan na anhte hpe takat taw nga mabyin masa ngu ai, ya sha nga n re ai. Ya ndai Shingran laika hta e Madu Yesu Hkristu a na matsun maroi jahtum jahprang ai lam ni gaw, dai shawng daw na, Hkristan a na e labau hta grai na ahkyak ai nawku hpung sanit hpe madung dat nna ka dat ai hta e, ya sha hti maw wa Chyum laika gaw, Sumuna ngu ai mare kaw e de tawn da ai Hkristu a hkumhkrang rai nga ai nawku hpung hta e shang lawm taw nga ai nu wa hpung masha ni hpe shadum jahprang ai lam re ai. Madu Yesu a na mungga hta ndai lam hpe e, ya ha anhte madat lai wa saga ai re. Rai yang gaw, Sumuna mare a na labau hpe anhte kachyi mi bai yu dat yu ga. Smuna ngu ai mying hpe grau na lu ta nga yang, Smuna ngu mare gaw, ndai mura grai na, ndai dut ga ginlen ai lam hta e, chyai ai mare kaba langai mi re ai majaw, mura dut ga ginlen ai pru ai shara re ai majaw, dai gaw e Smuna ngu na shamying ai re nga na tsun ma ai. Panglai hkin-gau mare kaba langai mi re ai, anhte yawng chye hte maren, ndai nawku hpung sanit gaw dai ni na mungkan a na lamu ga sumla gaw yu nga, Turkey mungdan e ya dai gaw e ang taw nga mare rai nga, dai ni na mare hta e, ndai Smuna mare hpe gaw Izmir nga na shamying ai lam hpe e mu mada lu ai. Shi gaw, ya dai ni na anhte tsun nga i Istanbul, Turkey mungdan a na mare daju gaw, shi gaw daw mi gaw Asha dan kaw lawm nna, daw mi gaw Uropa dan hta lawm ai, hka langai sha din tawn da rai nga. Yang gaw, ndai Smuna mare ga na dut ga ginlen ai lam grai kaja gaw, hpa baw majaw i nga shi gaw, Panglai hkin-gau mare re ai. Uropa dan de e le wa na sanghpaw ni yawng hkra gaw Smuna mare kaw na le ra. Dai majaw, hpaga yumga grai chyai ai mare kaba langai mi hku na dai aten hta e nga lai wa re ai. Manu maka rai na hkyik hkam ai e, ndai wut wa hpang nta ni hte rai na nga pra lai wa ai mare kaba langai mi re ai. Dai gaw Hkristu rai n du shi ai aten hta shaning 1000 ram kaw na nga chyalu re mare rai nga. Dai ni na hku nga yang gaw, shaning 3000 ram na masai mare langai mi re ai. Rai timung, BC 600 ram re aten hta e, ndai Lydian hkawhkam langai mi hku na Smuna mare hpe hpya di na, yawng akrin akraw galaw kau gaw, grai ngan na e, Myen hku tsun nga, ywa zan apawk, kahtawng dachyawk kaji langai hku na sha shi nga ma ai. Rai timung, Alexander the Great mungkan a labau hta e BC 300 jan ten hta shi bai lung wa ahkying aten hta e, ndai daram e lamu ga shara, htuk manu ai shara hta e, ngai mare bai de na, ngu na, manu maka si krawp mat sai mare langai mi hpe, manu maka na hkyik hkam ai mare langai zawn na, shi bai gaw de wa labau langai mi nga re. Dai majaw, myit hta anhte hti mau wa, si sai rai timung, bai hkrung wa ai ngu gaw, anhte kau mi a matu wa chye na na loi yak ai rai timung, Smuna mare dap hkun kaw galwi mat ai tsang kaw na, gara hku bai tsaw jat wa ai, ngu ai lam hpe e, mu mada hkam la lu na matu, dai hta grau nna e, anhte a yubak mara na matu, si hkam wa sai rai timung, hkrung rawt ai lam hta, htani htana asak ngu ai hpe mahkam hkam ya lu na matu, anhte hpe dai chyeju lam hta lam woi nga, Madu Yesu Hkristu a na mungga du ai re nga, aw, si mat ai rai timung, bai hkrung ai ngu gaw, anhte wa mi e, anhte na sanggawm sa lam hta e nga lai wa sai mabyin hte rai nga ai, Smuna mare masha ni atsawm sha chye na re ai. Dai majaw ya ndai gaw e hpung ni hpe ka dat ai aten hta e, shanhte a na mabyin masa lam hta e, ndai gaw e Smuna mare hpe grai ngan ai mara shagun tawn da lam jaw gaw nau n mu mada ai. Rai timung, shanhte a na tsinyam tsindam lam kaba masum, nang gaw e, kasa Pawlu, kasa Yawhan hku na, Madu Yesu a na shingran ga, Madu Yesu a na matsun maroi lam hpe e, shi nang gaw e shanhte hpe shadum jahprang tawn da lam hpe mu mada lu ai re. Yang gaw nang gaw e, kasa Yawhan hku na, Smuna mare na ni hpe e, grau na hkawn hkrang na matu, nang gaw lit kaba masum hpe shanhte lai di ra lam hpe ka. Lit ngu ai lam hpe anhte yu wa aten hta, Roma mungkan aten hta e, zingri zingrat ai hpan law law nga kaw na e, zingret hte ret dut sat ai, nhtu hte htau sat ai kaw na, hta lai na langai mi, manu maka laklai ai hku na shanhte hpe zingri lam langai mi gaw, Hkristan tai ni hpe e, Madu Yesu Hkristu hpe e, bai ningdang shangun ai ladat langai mi nga. Dai gaw hpa baw ta nga yang, masha hpe amyu myu zingri di na ndang hkam wa sai nga yang, ngai nye makam masham hpe ngai seng yang kau sa na ni ai law, nga na, nau jahtum hta e yin la ra mabyin masa lam ni nga chye. Dai gaw ladat gaw hpa baw re ta nga yang, masha hpe e taw dan da shangun di na, li la ai lit langai hpang langai mara ai da. Tawng langai mi mara dat ai aten hta masha gaw naw hkam lu i, ngai ningdang lu ai. Tawng langai hpe mara dat ai aten hta e, tsawmra a pyet wa zawn nga, rai tim naw hkam jin ai rai majaw, ngai ningdang ai. Rai tim, lit langai hpe mara wa na shawng gaw, si machyi chyi wa rai majaw, masha gaw ndang hkam di na, hkrak mat ai masha ni law law nga lai wa ai. Dai hta na e, ngai gaw gara hku mabyin masa ai tim, ngai n ningdang lu ai, ngu ni hpe, ngai hpang ngai mara dat ai lit hta e jahtum gaw, hkum gaw apyet di na, si ai de kre ai lam ni nga ai hku re. Rai timung, dai zawn e mabyin masa lam hta e, nang gaw kasa Yawhan hku na, Smuna mare na ni hpe e, Yesu shadum taw nga ai ga hpe e, shi shadum jahprang ai lam hta e, n re ai. Kaning ngan e li hte, li la ai lit hte wa, nanhte anhte hpe apyet sat ai rai timung, anhte n hkrit ga, si hkra maju jung nga ga, shaloi anhte asak janmau lu na re. Kasa Yawhan ndai lam hpe e shadum jahprang ai re. Yang gaw ya dai ni na mungkan na mabyin masa lam hta e, anhte makam masham ngu ai lam hpe anhte hpe yu wa ahkying aten hta, lani mi jang ya ju ya hkyeng galai shai htak mat ai lam nau n nga. Lam amyu myu re mungkan na i pyaw daw kadaw na lam hta anhte hpe shani shagu gunglau taw nga lam hta n dum shami sa, lagaw lahkam mi bang dat ai a nhkan ni hpang e lagaw lahkam mi bai shang htawt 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 na n dum shami dat de tsing rawng mat na, jahtum e nye garai kadai rai ta nga na pyi n chye mat hkra re, ningdang kau hkrup ai makam hta anhte hkawm sa wa chye. Kalang lang bai rai jang, aw, n kam n sham ai ni majaw she grau na, n hkru n shawp, n ding n hpring ai lam hpe hkan nang taw nga ai masha ni hku na she, grau na wa i ahkaw ahkang lu taw zawn re hta e, tinang a nga ngwi pyaw lam, ahkaw ahkang lam hpe chyu sha, hkan masem hkrup nna n dum shami, tinang a prat hkrun lam hta mai kaja dik ai Karai hpe shingdu dat kau dat ai ahkying aten ni, anhte shinggyim masha ni hta nga chye re. Yang gaw, dai zawn e mabyi masa lam hta dai ni anhte n-gun atsam la na matu, samu na mare kaw na hpung masha ni, kaning re tsinyam tsindam ni hpe, kaning re li la ai lit ni hpe wa, shanhte a ntsa hta apyet hkrum nga a ta? Ndai lam ni hpe anhte lami hkaja yu ga. Nambat langai gaw matsan chye ren hkrum ai lam rai nga ai. Dai rai majaw, nang gaw e kasa Yawhan hku na, nanhte hkrum hkra nga ai matsan yen hpe ngai chye nga nngai, rai timung, nanhte sut su nga myit dai. Ndai lam hpe anhte yu wa ahkying ten hta, dai aten na Roma mungkan hta e, Hkristan ni a matu grai shoi chyum dik ai aten re ai. Hpa majaw i nga, Yuda htung shaning na na nga wa ahkying aten hta e, dai Roma mungkan a na nga pra masa lam hpe yu dat ai aten hta e, Caesar is the Lord. Caesar gaw shanhte a madu re ngu ai hku na, ga baw dat tawn da di na, Caesar hte seng ai yup htu ni manu maka galaw i, de shawng kaw na Hkristan ni a na Madu Yesu sumsing de lung wa hpang Hkristan ni grai na hkrum hkra tsinyam ai gaw Nero hkawhkam a na lakhtak rai nga. Nero n nga mat wa hpang, Domitian bai lung wa. Domitian na lakhtak Nero kaw pa na nau zingri hpyau sai i, Roma mare hpe htagrau wan nat di na, Hkristan ni hpe, Hkristan ni nat ai re law nga di na, jahpai masu di na, Hkristan ni hpe akying akang zingri Nero. Lai ngut ai hpang grai mi tsingtsi wa sai kun nga Domitian. Ya ndai shingran laika gaw Domitian na lakhtak kaw ka ai rai nga. Shi bai lung wa ahkying ten hta manu maka zingri zingrat ai lam hpe galaw hta e, shi a na hkrang bung sumla ni hpe shachyaw nna, kaba dik ai gaw Ehpesu mare kaw na rai nga i, shi gaw dawng, pe 50 ting tsaw, pe 50 nga anhte myit dat yu ga i, htap manga re tai langai ram kaba. Ndai shi a na hkrang bung sumla hpe shachyaw tawn da di na, Domitian shi hpe naw shangun ai. Dai kaw gaw, Yuda ni n lawm ra, Yuda ni gaw shanhte a karawng karai gaw langai sha rai gaw, myit ja dik ai hku na shanhte nga wa re, shanhte n lawm ra. Yang gaw, Yuda htung hta e ya ndai zawn na nga wa kaw na, bai shanhte lak mi alai rai na, Yesu hpe hkap bawk hkrum na, Yesu a hpang hkan hku na nga wa ten hta e, ya lahkring bai du wa na i. Shanhte a na prat masa gaw, Yuda hku na mung, Yuda htung hta shanhte n nga sa re ai majaw, nawku daw jau ra gaw, Domitian hpe naw ra. Dai zawn re mabyi masa lam hta e, Hkristan ni a na lakhtak hta hpa ma hkaw hkang n lu lai wa. Anhte Myen mungdan kaw i Hkristan tai ni a na prat hkrun lam gade yak lai wa, anhte yawng dum nga na re. Dai zawn re mabyi masa hta e, sut masa ahkaw ahkang n lu wa jang, shinggyim nga pra masa lam hta e, matsan chye ren hkrum wa. Matsan chye ren hkrum wa jang, tinang a na, sangkawm sa lam na i, tengman dinghpring ai ngu ai hpun da wa, le hte le yawm wa chye gaw, shinggyim masha ni a lai masa rai nga. Rai timung, dai aten na Hkristan ni kade daram du hkra na shanhte hkam jan a ta nga yang, kade daram shanhte hpe zingri zingrat taw rai timung, shanhte hpe sut masa ahkaw ahkang n jaw ai, mung masa ahkaw ahkang gaw hkupyi sa hkum sa masem sa naw, hpaji hparat sharin la na ahkaw ahkang shanhte kanang lu na, dai zawn re mabyi masa lam hta shanhte nga timung, shanhte na sangawm sa lam hta e, shanhte lum la ai Hkristu hpe chyu sha, shanhte a na sangawm sa lam hta, mungkan na lam hpe, nga ngwi pyaw lam hpe masem ai sha, Yesu a hpang hta e hkan nang let shi hpe kamsham ai makam hpe n shaza gaw. Dai rai majaw, Yesu jaw ai myit ngwi simsa ai lam ngu ai hpe lu la. Ngai sut su ai masha ni law law hte ma kanawn ga i, dai zawn re ahkying aten hta, nkau kau ka ngai hta manu maka jang gumhpraw sut su ni wa, ngai hta pa myit ru lam she gau law taw nga. Dai majaw ngai sut ngu hpe yu dat ai ahkying aten hta, shinggyim masha na myit ngwi simsa lam hte hpa pyi n seng nga hka. O kaw mung n ta lu, le kaw mung n ta lu, htaw kaw mung sut gan lu tawn da ni, shana pyi ngai zawn bat yup n pyaw na re, i, ya ngai mawk kaw tawn da nye n ta, manmaw kaw lu da nye n ta, ai shing ne o, indaw nawng de da nye sun o, ya kadai ni kun hpa baw kun she shang hkai sha taw nga ma a da lu, gau yang mung n pru hkraw da lu, amyu myu i. Myit ru myit ra hpa lam, ya nang gaw kasa Yawhan hku na i Madu Yesu a na mungga hpe shi tsun htawn ai aten hta e, nanhte a matsan charen hpe ngai chye, rai tim, dai zawn e matsan hkrum nga lapran hta e, nanhte sut su nga myit dai, da sut su nga myit dai. Kaning ngan e tsin-yam mi rai timung, Yesu hpe lum la sangawm sa lam hta, ngai ndai, ngai hpe dakat taw nga lam hta e, ngai lai di na. Yesu ngai hpe jaw tawn da ai asak htani htana hte ngai gara hku timung, ngai n lu galai ai. Myi hta anhte hti lai wa sai, i kahti galai gaw, Shingran laika daw kaba 21 de 22 gaw, dai majaw, kabu gara shiga na awng dang ai lam ngu dai rai nga. That's the final victory, i, manu ga victory a lam hpe nang gaw tsun nga. Jahtum na anhte Hkristan ni a na awng dang ai lam hta e, hpa myi prwi ba nga gaw, myi prwi ngu gaw, i, yak hkak kyin dut ai lapran, anhte a na zinli hpa ma n nga mat sai shara ngang gaw, Ndai gaw manu maka na Hkristan ni a na awng dang ai, padang dip ai lam kaba na scenario hpe Madu Yesu ga sadi jaw tawn da lam hpe kasa Yawhan ka da rai nga. Dai me pyi masa lam hta Hkristan ni a na, shanhte a na li ai lit hta e, shanhte sut naw su lu ai, kabu gara lu ai, ngwipyaw asak hkrung sa lam a lam hpe kasa Yawhan nang kaw htawng madun nga ai. Nambat lahkawng, myi loi mi tsun sai sai, Yuda ni a na n ju n dawng ai lam hpe hkrum hkra. Domitian hpe n naw ra gaw Yuda ni lawm ai. Rai timung, Hkristan nawku htung malawng maga gaw, dai tara jawng ni kaw na hpang wa i, sinagog kaw na hpang wa rai nga. Kasa Pawlu ni, kasa Petru ni, kasa Yawhan ni, shanhte yawng mungga npawt hkridun chyawm, masha hpawng chyawm majaw taw gaw, dai kaw rai nga, Yuda ni kaw na she, ye rai na, mungkan ting chyam bra wa kaga amyu ni kaw du ai lam rai nga. Rai yang gaw, shanhte lu tawn da ai ahkaw ahkang ndai hpe Hkristan ni a majaw ginlut na ma hpe nambat langai shanhte tsang ai. Dai majaw shanhte hpe Yuda ni a na si wai kaw na manu n-ga sharu sa tsang ai lam hpe galaw taw nga ai, mabyin masa lam ni law law hpe shanhte hkrum hkra. Dai majaw shanhte a na prat gaw, maga mi de e Roma hkawhkam hkawseng ni hpe hkrit ra ai, maga mi de e shi shawk taw gaw, Yuda ni she rai nga. Anhte kasa laika hpe hti dat ai jan hta, Petru hpe sharu sa tsang ai, kadai ni wa re shadu, Yuda ni rai nga. Tara jawng kaw na hpang. Kasa Pawlu a na sasana hkrun lam hta i shana ningsin ningmun du hkra rawt hprawng ra, gara kaw na hpang ai shadu, Yuda ni kaw na hpang ai rai nga. Dai zawn e mabyin masa lam hta i amyu myu rai nna, gyit hkang hkrum ai, zingri zingrat hkrum ai ni a na, kinyu kaba gaw Yuda ni rai nga. Dai zawn e mabyin masa hta shanhte a na jahtum jalai nna, nambat masum na li la ai lit gaw, bawng dung sharen hkrum ai de shanhte wa kre rai nga. Dai gaw zingri zingrat ai lam hta wa kapyawn ai. Dai majaw nambat masum a na, shanhte na li la ai lit hpe anhte yu wa ahkying aten hta e, bawng dung zingri zingrat ai lam hpe hkrum hkra ai. Dai aten na Hkristan ni hpe zingri zingrat ai lam ngu lam hta e, anhte law law lang na ga sai. Bawng dung ai ngu gaw tsingtsi dik ai rai nga, bawng kaw na bai shaw la nna, manu maka rai nna, matse labye ni hte rai nna, i du sat du myeng ni hte shanhte hpe kawa sat sha shangun ai. Dai gaw nang n-gun loi ja jang, du sat langai hpe nang lu sat yang lu sat na, hpang langai hpe gaw sai ra bat, dai shawng na wa mahkyit mahkat tawn da sai ra bat manam chyalu rai taw majaw, hpang gara taw nga, kawsi taw nga, hkanghkyi ni, sharaw ni n-ga hte jawm hpya sha hkat ai gaw, tsinyam hkrum ai. Nero lakhtak kaw na kaba dik ai zingri zingrat lam gaw, jahkrung hpe e, manu maka rai na, Hkristan ni hpe wan shadaw shatai nna me e, nat sat ai lam ni, mabyin masa lam ni, nga lai wa ai lam ni hpe e, shanhte hkrum hkra ai. Dai majaw nambat masum na, tsinyam tsindam ai hta e, bawng dung ai lam, nang hkrum magang ra ai nni nkri hpe hkum hkrit et. Yu u, nanhte hpe chyam yu na nat gaw nanhte hta na nkau mi hpe htawng hta e sharen da nna, nanhte nhtoi shi ya tup zingri zingrat ai hkrum na marin dai. Nhtoi shi ya tup zingri zingrat hkrum ai htawng kaw na nkau mi lu lawt ai lam ni nga nga na, rai timung, maga mi de shi ya ngu mabyin masa gaw, shanhte a na dai ten na slang myu mi ma rai malu ai da. Jahkring mi yaw nga jang, e, gade ya mung mai na wa mabyin masa le, shi ya dai ten. Ya, anhte America kaw, e, just only 1 second nga na la tsun tsun ai la. Ya sa saga yaw nga jang, ya, just 1 second yaw nga dat ai kaw na, ti ja sai, dai minit 5 na lahta rai sai, e, 1 second de ngut ai bungli ngai ba n nga gaw. Rai tim, dai 1 second ngu ai ntsa gaw na mat ai lam ni law law nga. Rai timung, Hkristan ni hpe n-gun jaw ai lam hta, tsun mayu gaw, nanhte a na tsinyam tsindam ndai gaw, jahkring jahkra she rai na re. Dai majaw, Smurna mare na ni e, nanhte sut masa ahkaw ahkang hpa n lu, mung masa ahkaw ahkang hpa n kadu di na, matsan charen hkrum ai tsinyam nanhte ngai chye ai da. Rai tim, nanhte sut su nga myit dai. Hkristu hpe lu jang, mungkan ga na kaning ren ai mabyin masa kaw timung, anhte myit ngwi simsa lam lu ai. Dai hta grau nna, lani mi anhte sut su na ni hkrai rai lu. Dinghta mungkan ga ntsa anhte wa, i nta kaja n lu rawng, mawdaw kaja n lu gau hkawm di na myit n kaji ra lu. Rai tim, Yesu hpe kau da na daram re ai, shinggyim na na maw mawn ai lam hta, anhte asak hkrung sa lam hpe n mai galai ai. Anhte sut gade ram su na ngu hpe, mayat sha anhte kahti galai hti maw wa ten hta e, jahtum jalai na, mabyin masa lam hta e, anhte hpe ga sadi jaw taw nga ai. Nambat lahkawng, Yuda ni a na zingri zingrat ai masha ni gade wa mi n ju n dawng rai taw ga, nanhte shatan n hkan hkrum ai ngai she chye law da, chye nga. Rai timung, lani mi na nhtoi hta anhte kanawn mazum ra na, Karai Wa anhte hpe galoi n shatan ai. Dai hta grau nna, dai Yerusalem mare ningnan hta anhte rau nga rau nga pra na ni hta e, namnak lawhpa lam ni mung hpa mung tsep kawp n nga, shinggyim masha na n hkru n shawp chye myit masin ngai ma ndai kaw n du ai. Anhte a na kanawn mazum masa lam ni grau hkrak ai, grau ngang kang ai shara kaw anhte du na re. Bawng, anhte hpe gade wa lu sharen na re ta? Shi ya i, Chyum laika gaw tsun tawn da hku na, shing n rai shata mi, gade shi ning i, tatet tajun hkrat ai, hkai hpa ra law, dinghta mungkan ga ntsa na anhte asak ngu wa, 70, 60 i, ya hte wa life insurance seng na manang hte loi jahta. Shinggyim masha anhte Myen mung na asak 60 jan re, galoi mung tsun. Dai hte sha hpe lu sharen ai gaw, rai timung, anhte htani htana asak wenyi hpe Karai Kasang myit hta anhte hti lai wa sai, shingran laika na anhte hpe jaw tawn da ga sadi hta, htani htana ning ngai nga lu. Tsinyam tsindam hpa mung n nga da lu, ngarai kaw gaw tsinyam ra, sumsing kaw gaw ning ngai lu ai. Dai majaw, anhte na singawm sa lam hta e, ya nang kaw e, Smurna mare ga ni hpe shadum ai zawn e, li e lit chyawm ai gaw, langai hpang langai apyet wa na re ai. Jahtum lai shinggyim singawm sa lam na anhte lang taw nga, anhte nta ngu hkumhkrang hpe n dang hkam mat na re, apyet sat kaw ten mung du n du na re ai. Dai hta e, nang kaw e, kasa Yawhan Madu Yesu a mungga hpe ginlen ai gaw, dai zawn e mabyin masa lam hta e, si hkra maju jung nga u, ngai nanhte hpe e asak janmau jaw na re. Yesu a na ga sadi rai nga ai. Yesu na ga sadi re. Ndai mungga hpe e hkang zing wa Smurna mare na hpung ningbaw langai nga ai. Shi na mying gaw Polycarp ngu ai rai nga re. Asak u gut gu sai, shi asak 86 ning rai lu ai. Kaning ngan e yak hkak dik ai ahkying ten hta hpung hpe shi woi ai i? Shi woi nga ai nawku hpung masha ni hpe, Roma mungkan a na zingri zingrat ai tsinyam ai, anhte n lu ai ahkaw ahkang lam hpe hkum marit. Htani htana anhte lu na ahkaw ahkang lam hpe myit dat yang, dai tsinyam anhte hta e hkam sha na hkai n ra ai. Shi n-gun jaw. Dai majaw Yuda ni mung shawk shawn ai hte rai na, Roma ni kaw na kaw du rai di na, Polycarp hpe rim ai. Timung shi hte grai hkau i mung du wa gaw shi hpe tsun ai, nang asak ma kaba sai, just recant nga i. Nang na madu hpe nang ning dang kau u, nang asak lawt lam nga ai, shi hpe grai hkau rai majaw shi hpe tsun ai i. Tim Polycarp gaw tsun a ta nga yang, 86 ning ting ngai daw jau wa sai nye a Karai hpe, ngai hpa rai ning hkap na re ta? Nye a Karai a lam hpe ngai myit dat yang, dai ni du hkra shi ngai hpe n kaja ai kalang mawng n galaw ga ai. N kaja la ai ngai hpe, kaja wa hkra Madu galaw ya hta sha n-ga, kaja ai lam lajang da ya chyalu re, nye a Madu hpe ngai gara hku ning hkap lu na rai ta? Ngai hpe jang nna, nat sat kau mu. Polycarp hpe sat na ahkying aten hta da, malawng maga gaw, masha hpe nat dat ai ahkying aten hta e, grai nga na e, kahtet kang wa jang rawt hprawng na aku aka na shawa jawm yu taw kaw e, hprawng bang ai majaw, la nba hkrum ai lam ni grai law re ai majaw, atsawm rai, lagaw lata hta dinze dit nna e, shadaw kaw ning hku galaw na, lagaw kaw ma dit tawn da ya, shadaw kaw ma dit tawn da ya di na, ndai lata kaw ma dit tawn da ya nna, malawng maga dai hku sat ai re. Polycarp san sha tsun ai, ngai n hprawng ai. Nye a Madu, nye a Madu pa naw si hkam wa sai re gaw, ngai shi a matu ngai hpa majaw n nawng jau gwi na. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na prat pra sak hkrung nga anhte mungkan hta amyu myu re agung lau anhte naw hkrum na re. Zingri zingrat ai lam mung anhte kaw she naw n du na dawng. Rai timung, mungkan na nga ngwi pyaw lam hte sha gaw, Yesu Smurna mare kaw na ni hpe tsun ai, janmau jaw na re, anhte n galai kau ging na re. Janmau ngu ai lam hpe anhte myit dat yang, dai aten na janmau ngu hpe gaw i awng dang ai, ya dai ni timung anhte i Google hkan e search hku la da, always crown is dealing with victory or triumph, i manu n-ga awng dang ai lam ni hte rai na, kapyawn tawn da re. Hkristan ni a matu sut masa lam hta shang shingjawng na ahkang n lu ai. Dai majaw sut du ni hpe shagrau nga ai i, ya dai ni anhte Myen mungdan hkam mu hpa baw, tiri tu tama tinggi law, hpa law nya law, anhte kanang dang lu na law, n lu, n dang lu ga. Tim manang ni lu yang gaw, myit kaw i shinggyim masha re majaw, lu mayu jang nga ma dawng. Ginsup poi ni hta e padang dip lu na matu gaw, Domitian hpe shawng, Domitian gaw nye madu re nga na, Domitian na hkrang bung sumla na shawng gaw, i dai gaw incense nga, amwi nan ta ning hku wut tawn da, chyi taw nga, wan hta sa mun bang ai nga, dai gaw sign of respect rai nga i shi hpe. Hkristan ni, tinang a garai hta lai na kadai hpe ma n naw lu re ai majaw, ginsup poi hta shanhte shang lawm shingjawng naw na ahkaw ahkang n lu ai majaw, ya nang gaw dai ni ba du n sa nga i, marathon champion ngu shanhte n mai byin. Dai majaw shanhte dai ginsup ai hte seng na janmau lu na lam mung shanhte kaw n nga. Hpaji mungkan, galaw singga she re, shanhte a na sanghkawm sa nan, Roma mare a na lungpu hkan she hprawng hkawm ra taw nga mabyin i. Agat asat, Roma mare kaw n nga ni, samu na hkan na ni mung, lagyim lagu di na she nawku ra taw nga aten. Kanang na hpaji mungkan hta shanhte janmau dang gup lu na law. Rai timung, yawng mayawng hpe chye ai, Madu a na mungga lam hpe shanhte chye ai majaw, shanhte a sanghkawm sa lam hta sadi dung nga ma ai. Ngu mayu gaw, kaning ngan e shingjawng poi kaw mung shanhte grai ngan nna lawm lu na ahkaw ahkang n lu ma ai majaw, Hkristan ni manang ni lu ai janmau ngu ai awng dang ai lam hte shagrau sha-a shanhte n hkrum ga ma na re. Rai timung, anhte a Madu gaw, dai hta mungkan masha ni shada grau shagrau lu hta, grau na shagrau lu ngu hpe, nang kaw Madu Yesu sakse hkam. Si hkra maju jung nga u. Shaloi ngai nanhte hpe asak janmau jaw na de ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte mung kalang lang mungkan ga na lam ni hta e, Madu hpe shingdu dat kaw na hkan masem nang na zawn nga mi hkam sha magang ai kun? Dai gaw Satan a na shalut taw nga lam re ngu na myit la let, 2021 ning hte du na anhte na prat ban ni hta e, kaning ngan e mungkan a na anhte hpe hkalem taw nga lam, takat taw nga lam, zingri taw nga lam hta mi rai timung, Yesu hta maju jung nga ga, si hkra maju jung nga ga, asak janmau anhte a matu hkyen da chyalu rai nga ai.